Cè' sennengnga bilâ ngabâs bulân bân bintang ajhâjhâr enga' kamantan. Senneng bân bhungana èkarassa dâ' satèyap orèng sè ngatèla. Bhidhâ jhâu bân ghisana. Bulâ bân Tika arencana niyat salèng mabhunga'a, tapè Tika malanggar dâ' jhânjhina. Kalabân dhâsar cinta, sèngko' bângal motos hubungan kalabân kaluwarga. Nabâng kabhunga'anna atè tanpa mèkkèr du kalè. Èbhu, Rama, saporana. Orèng binè' sè èkennallaghi sabâgâi calon mantona, mangkèn ampon mèlè orèng laèn kaangghuy dhâddhi lakèna. Sèngko' karo bisa ngabâs kabhunga'anna tanpa arassa'aghi pangèstona. Rassa ta' kellar manjheng è bâkto Tika aleppas tandhâ pangèsto dâri bulâ. Asapora, alasanna lebbi bhunga bân laènna. Sèngko' bertahan ka dârina èman, sampè' sèngko' loppa carana mèsem demi ngabâs Tika senneng. Ternyata tarèsna bulâ èlècèghi. Bahkan, sadhâjâ pangorbanan èloppa'aghi. Apa sèngko' korang paratèn, sèngghâ Tika lebur dâ' orèng laèn? Dhu loka sè pas dâteng, mata abâng-rembeng, Tika aneng-senneng.